Akken ad s-rreɣ tiyita ɣer daxel, ad sɛeddaɣ tameɣra tamedluɣt, wa s-d-rnuɣ taḥanut. Buɛraba Muḥend U Yidir, Ḥabib Mulud, Xelwi Lwennas, tlata gar tgejda n tẓuri i ɣ-yeǧǧan i lebda. Acu kan, ayen qedcen d wayen i ɣ-d-ǧǧan, d ayen ur nqebbel fennu. Ayen yeǧǧan ass-a, aṭas idisan, u yal mi ara tettunefk tegnit, tettuɣal-asen tejmilt, akken yella lḥal s tkebbanit am Image. Tajmilt-agi tusa-d imi nebɣa ad nejmeɛ tawacult n tẓuri dagi i nxeddem s teqbaylit. Safi tura kra iseggasen ad nuɣal ar deffir, seg 2012, nekkni nessufuɣ-d isura, nessufuɣ-d les films, les feuilletons. Donc niwi-d yiwen umecwar, alammi d tura nufa ilaq ad nejmeɛ akk wigaden ixedmen yid-neɣ, ɛettben yid-neɣ, dɣa tlata-agi d inaẓuren imeqqranen, ulac-iten yid-neɣ, dɣa nxemmem anejmuɛ-agi, ur nezmir ara ad t-nexdem mebɣir ma nuder-iten-id. Donc, tajmilt-agi tusa-d bla lemzeyya-nneɣ. Donc, niwi-d tiwaculin-nsen, au lieu ad ḥeḍren nitni, ḥeḍrent twaculin-nsen. Nenna-yasen: "Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɣas akken tellam di tmeqbar-nwen, beṣṣeḥ kenwi aql-aken-id deg wulawen-nneɣ." Nekni, balak ayɣer nextar tlata-agi, balak llan wiyaḍ, inaẓuren nniḍen yemmuten, ilaq ad sen-nerr tajmilt, beṣṣeḥ tlata-agi d wigad ixedmen d la boîte-nneɣ. Tajmilt i yesferḥen ayen din iɛeggalen n twaculin n Dda Belɛid, d Ḥabib Mulud, d Ccix Lwennas Xelwi. Aql-aɣ nefreḥ bezzaf mi nufa aṭas i t-ittḥibbin, akken i t-nettḥibbi nekni. Neǧɛel ncallah baba mazal yedder, ur yemmut ara ɣur-neɣ. Imi llan akk wid yettḥibbin-t akkit am nekni, mazal-it yedder ɣur-neɣ, mazal-it yedder. بارك الله فيهم، la production-agi ixedmen tajmilt-agi. Déjà, ils ont fait une tajmilt en 2012, asmi yella iɛac. Tagi tsemma asmi yemmut, axu s lferḥ d ameqqran. On remercie la production-agi, la wilaya Tizi Ouzou. Sina, yeǧǧa-aneɣ baba, mais ar tura mazal cwiya, mazal, ar tura mazal neǧreḥ cwiya. Acu ad d-iniɣ f igad akk lli yeskelfen akk f ccɣel-agi, Sliman Belḥerrat, Image Pro, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Malgré menna belli ad s-xedmen l'hommage avant, mais acu tebɣiḍ ad txedmeḍ, d tagi d ddunit. Si tama-nsen, imeddukal d tmeddukal inaẓuren, nutni s tiṭ yelhan i muqlen leqdic-agi. Xas yeǧǧa-yaɣ, ad d-nini, Buɛraba yeǧǧa-d, imi d yiwen unaẓur ameqqran, xas cwiṭ tallit kan, ayen yexdem d ayen ad d-iqqimen i lebda, ama s teḍsa-ines igerrzen ifazen, ama s ledwar yelɛab, imi d yiwen yessnen, yezemren, u d yiwen unaẓur yewɛer, yewɛer akken azekka ad d-naf yiwen unaẓur nniḍen am Buɛraba. D lwajeb fell-aneɣ, en tous les cas, ad nili ass-agi dagi. Mi ara d-tadreḍ Mulud Ḥabib, les années 70 quand même, Mulud Ḥabib, s tezlatin-is i d-nekker. Vraiment, mmektiɣ-t-id am wakken ad mmektiɣ yiwen seg warraw-iw. Nexdem 40 sna jmiɛ. Nexdem s teqbaylit, nexdem s taɛrabt, la chaîne 1, la chaîne 2. Leɛmer sliɣ sɣur-s awal n diri. Ad rreɣ tajmilt i wid i ixemmen i wakken ad rren tajmilt i yinaẓuren-agi. Leqdic-nsen d netta i iheddren fell-asen, icennayen, les comédiens, les acteurs et tout ça. Donc, c'est quelque chose de bien. C'est un peu émouvant aussi. Tajmilt i kunwi, a wid i ɣ-d-iddin allen, a wid i ɣ-imlan iberdan.